ni bubagra ni samung no ang belai ke tong thoka tamni hingke bubagra no tongnai bubagra je prupano bobuni se kesen go sikla tei bubagra hingke bubagra no tongo je kono bubagra chini Tripura hasteni sing bubagra ya je kono jagani bubagra sing film rogono go herbana sing film rogono go jepro nayok gundarum se kesen goda go sibo tik kesen go sibo haipano pai thago hingke gundarum se goplai ngai thango amo hai sing tini abo hai no je bubagra tangi bo kesen go sinai kebang political bono thanglai kya hairba bono game system se mobile thumani same to same game haikana bono thungka haibana bubagra no compromise ni sawo no compromise hingke no compromise no hairba abon bagai bo tabuk je constitutional solution je tabuk tubi femeni abo belai ke Tripura sarong bagai belai ke kaham Tripura sarong ni je direct funding ADC area o phaisok painai hingke chini borodok te sebok mane hedebana ADC area ni bisinti tabuk sung sasa chini je ADC area o develop nai bahai ke develop nai hingke direct funding je direct fund tabuk ADC o direct phaisinai abon bagai belai ke tong thokjak nai ko tai je sung culture poglai tongnai bani traditional no je tuinan pogoi tongmani abar joto truk habis ini kursawi tabuk tumunai sini bubagra ke seng besuk kepal kaham seng tahu sini bubagra manai seng tahu belai ke kepal kaham ko no compromise namo bo compromise kaya abon bagai bini kok no seng tak kanana nangnai bini kok bai choli kesi seng jo tomo thangjak nai Tripura sarok haidabana seng orai poroi ingde hingke abo khapia hingke kebang kok no je bubagra je o constitutional solution je tu yasani kebang kok bubagra no hinnai sanai rok no tongo haidabana nakar di borok nobo seng tak IPF tirok ni ingbe kebang ma BJP leader rok haidaba kaham tongo tini borok ni signature ni bising tuino seng bo keplai ingbo haidaba seng tabuk chini o barar hakotor ni bokrok rok ni signature manmani bising tuino je home minister prime minister borok ni signature ni bising tuino seng bo keplai ingbo haidaba na borok tongmani bagainta abon bagai ken ke hamyata salai ni seng joto kathalai tongna nango joto kaham ke samung tanglai nango musuk bai soba paya ko haidaba na masuk bai coba paya ko mo hingke Tripura sarok je maituluk mai chawi coba khlai tongmani tabu wahan bai mai chanani jora phaisok bai kya aboni yagulo hingke tebo kotor kaham mui bai chanani jora phaisok bai tongo abo tongkhu ajora masuk bai coba paya ko mo hingke mai butui manangli drop am hai coba simo monse tebo coba kotor tongko hingke a coba rok khainani hingke phan seng ganang na nangnai tebo phan ganang na nangnai bahai ke phan ganang na hingke o je maituluk sana nangyakhai je phan manmani wahan bai mai chanani bagai phan manmani je aron bisingtino ragai kaham ke chawi maraknai haisi obo hai je tabuk seng obo je manmani constitutional je solution manmani abo ni bisingtino seng tabuk bahai ke ragai pheman bahai ke seng tabuk tebo karake unity ke seng tonggiman abo se seng masai tolani masuk samung payako kai teitam sanai bubagra to sin bagai belai ke kaham tu buka seng bubagran bagai kaham mana ni herbana seng bubagran no logi maranai tia tongsak seng kethang tongoi se seng sini bubagran ni samurong keplai khaimarok seng nugo agi rokle sini mabu parokle no deno khan no ya aro to seng semi pia seng mokol bai thang sini je Tripura hasteni seng rajani bongso ngai eba seng rajani dopha ngai seng tini nukha soise sini bubagra sini bagai samung khlai ke ni seng proof tongo bubagra sini certificate Tripura ni tamni hinke seng je o hani malik seng o hani basani seng problem mani sini bubagra khorok sana no seng yasi suri phunuman abon belekhe khatung janai ko ke batawan ade buskango kebang kukno samung kotor te botongko a samung no klanya ni hinke sawo ngai ragai te samung khaya nangko hinke tini bagai masana angasar koyna no sumo sini Tripura sarok no tong thok sa thok thik tongu haipano seng normal ma tongnai seng haito thangai khapia haidabana seng normal tongbai tong thok sa thok bai seng samung kaham ke ma khlainai bejotono hambai